Good evening, ladies and gentlemen. It's very unfortunate that I'm not so familiar with this Facebook of a thing. I might be finding it very difficult to share this video. Invite friends. Oh, no. Please just share. If you can help me to share the video, please, because I actually don't know how to do this Facebook live sharing of a thing. Please, if you are there online, just help me share the video. Please share the video, share the video, share the video. Please, let's try to invite everybody online. Just please share the video, share the video. This is a very, very important message that is coming across from me, Skimiya, to the whole world. It is an issue concerning myself and also someone I call my friend, Prince Igiehon. Please share the video, please. If you can share this video, I will really, really appreciate it. It is a time, it is the right time now for the truth to be told about the disturbing occurrences that has been taking place in the past 1 week now on Facebook. I have decided to come out and speak. Thank you very much, Faustin Flex, for sharing. I've decided to come out on Facebook to say my own side of the story about this hilarious act of Prince Igiehon. I also want to use this opportunity to also let the public understand that Igiehon has been saying he's my friend for all these years. But thank God that Igiehon has proven himself to me as a tortoise. Igiehon has proven himself to me as my long time enemy. Please, I want everybody to share this video. I want everybody to share this video. If you know you are here and these occurrences on Facebook has also touched you as a person, and if you know that you are one of the persons also here on Facebook that have also fought for me behind my back regarding this very issue, please, if you love me, share this video, because I want this video to go far. This very video, I want it to go very, very far. And I'm seated here today. I'm never going to say a word that is not true concerning my friend Igiehon. And I will also give him a very great opportunity also to do his video after I do this. You know, I tried to keep myself since 1 week that this whole incident started. But I thought, of what use was it if I had to come out on Facebook and start to explain myself? Since Igiehon and also some of his associates also decided to say, well, you know what? Since Skimmy actually really don't know what happened on this very issue, he was framed, it's a framed work. I thought it was not necessary for me to come on Facebook to come and be talking, since Igiehon also have agreed with other persons to clear me on air. But it has been very, very clear that every other issues I have heard, and also what Igiehon told me, what he said while we were on a conference call, it really shown to me that Igiehon, who parade himself everywhere as a chief, have what is called hatred for me. I'm never going to lie today on Igiehon. I will never do a thing like that. I am a man who believes in my faith so much. I boast of my faith anytime, any day. And I will continue to do that. because it is God that fight for me. Nobody can fight for me. Only God has been fighting for me. Until this very moment, I have continued to see the hand of God in my life. Before I will proceed on this very video, if you are there with me, I just want to at least do a little short prayer, because everything in this life, we have to commit it into the hands of God. If you are there with me and you are lover of Skimmy and you believe that whatever Igiehon also have accused me of, I am not part of it, just join me in a very short prayer. Father, Lord, I thank you. I give you all the praise. I exalt your holy name, King of glory. I thank you for my life. I thank you for the lives of my family. I thank you also for the life of every man and woman that is watching me at this very moment. I also thank you, King of glory, for the king in my own country, in my own state, Edo Nobaye. I give you praise for the people of Edo people, wherever they are. I pray, Father, Lord Almighty, that you continue to allow the peace to reign in my kingdom, the peace to reign in my land, the peace to reign in my country. Jehovah God Almighty, I stand here today to testify what has transpired between me and my friend Igiehon. At any given point, God Almighty, if I ever sit here today to lie against Igiehon about my occurrences that has taken place with Igiehon all these years, if I ever lied against him in this video that I'm going to do, wherever he goes, whatever he does to bring me down, it is my prayer, Lord Almighty, that you fight my fight if I tell the truth. But if I lie against him, God Almighty, allow the hands of Igiehon to come to me. Whatever he will do negatively to me, let it come to me. If I ever sit here today to lie against him, I thank you for the lives of everyone. And I pray that your continual grace of peace will not depart away from our land. And I also thank you for the lives of every man or woman that have stood behind me since this whole issue started. How they have fought for me, how innocent they know that I am. I give you all the praise in Jesus' mighty name. Amen. I thank every one of you. Oba Atokpei. It is a very, very sad incident that has taken place for the past 1 week now. I just want to take my time and also explain to everyone that is watching me right now to also have a little bit of insight. I will try to switch my language. Sometimes I'm going to talk in my dialect. Sometimes also I'm going to come down to, because there are certain things I would also like to explain and bring it down also to the layman English also, so that at least we will flow. I'm not here actually to make enemies with anybody, but just only I am here to talk my own side of the story. A lot of people have been asking me, "Skimmy, if you are not guilty, why can't you come on air, come on air, come on air, come on air and preach also your own side of the story?" But I thought in the beginning that it was not necessary. But now I began to see that it is very necessary that I come online also to say my own side of the story. Now, on Sunday evening, my friend Toronto Babayi, which you all know, we were just somewhere celebrating his birthday and all that. And I got home that day at about 2:30 a.m., I think, in the morning. While I got inside, immediately I got a popped up message that Edo Reality Talk Show was on live. So immediately I clicked on it and I started watching his program. And the next thing I saw was Orionba, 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 and he started calling names. It got to a point where he could not call a name he found on that very list. He started saying, "No, this name, oh, no, no, this name, I can set it to your nona, I can set it to your nona." You know, I was not even thinking it could be my name. So I watched the program to a particular point and I fell up asleep. So the next morning, I overheard that my wife was tapping me. She was tapping me. It was somewhere around 9 a.m. in the morning. She was tapping me and she was like, "Hey, honey, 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 they say they don go scatter our house." So I say, "How?" How do you mean? He say, they say they just dey line, they call me say, because my phone was on, it was on silent. No, they say they go destroy your house. They say you dey support Murphy Face. They say you dey support that guy wey dey Germany. I say, what? So I was like, I was laughing in the very first place. I say, how come? Then I picked up my phone. Immediately I picked up my phone, I saw that there have been a lot of missed calls from my friend Destiny Ebagwa, from some of my younger ones, my cousins and friends. A lot of missed calls. So I started to call everybody. And then I started to understand that they actually went to my house and they tamper with some properties in the house, like, you know, make some little damages also to it. Then I said, okay, well, I need to actually really find out what happened. Not quite long, my friend Toronto Babayi called me. I am giving everybody the real true story of how all this whole issue transpired. How it transpired. I'm not going to add to it, and I'm also not going to take out of it, so that you all also will be the judge at the end of the day. Then my friend called me and he said he just spoke to social media president Eddie Murphy that I should call him. I said, okay. I just heard now that they said Eddie Murphy has been calling my name, that I am Orionba and all that. I said, well, let me call him also and get my own story from him. So I did call. I didn't call Eddie Murphy direct, but I called the wife through Facebook Messenger. Then the wife also was like, ah, this is what we heard, oh, we are so surprised, oh, you don hurt somebody and all that. He said the husband wants to talk to me, so he gave the phone to Eddie Murphy. So while we were talking, Eddie Murphy was like, I was surprised. I did not want to call your name. I even called Destiny. There was nothing I could do. They were calling him on the phone. And call that name. You have to call that name. If you don't call that name, so at the end of the day, I believe Eddie Murphy didn't have a choice anymore. But along the line of my story, everybody will also understand why Eddie Murphy did what he did. I believe that Eddie Murphy is not my enemy. I know that is why my video today is not about Eddie Murphy, because I believe he himself is on a tight corner, and he also believes that he needs to take himself out of the tight corner where he is, because he also has been put and placed under a certain duress. So at the end of the day, we started to have a conversation, myself and Eddie Murphy. Immediately we started having that conversation. So I told Eddie Murphy, I said, you know, it so much pains me a lot that if my name was to be accounted as part of Orionba, then I will not suspect anybody at this very moment. The only one person I know, let me tell you something. I'm making this video today to let everybody know that they said they recorded me, and I am ready to defend any record that is brought out by Igiehon and his co-associate. If it is something that I said, I will come back again on this same live video and defend every word that came out of my mind, out of my mouth. But this is the true fact of it. Omonoba Atokpe, I will never be so stupid in my life to bring disrespectfulness to the kingdom where I come from. Even if I am a Christian, even if I am somebody who believes in my religion, the Bible says that God is the one that ordained a king. Why didn't I come through the kingship of my place? No. It is an ordination. And if God has ordained the king to be there, it is my, irrespective of anything, it is my duty not to disrespect my palace. And I will not do that. For those of them that are trying to pass insult to the palace on social media, consistently, I have told my friend Igiehon that it is an abominable something for you to come out on the social media just like as I am here now. I will begin to throw leerings to the great kingdom of Benin. I can never do that. I'm too learned and too educated for that. And I'm too smart for that. I will never do a thing like that. And I know every human being that comes from Benin in his or her right senses, no matter how they push you to the wall, you can never throw your mouth to the king of Benin Kingdom. You can never do a thing like that. That one for sure I know. Anybody who is doing that, that person, I believe maybe they must have told this person that you will die very soon. You don't have life anymore. Maybe the person look at it and say, "Let me make my name in this way." I am a father of seven children. Well, and God bless kids that God gave to me. And I know that by the special grace of God, it is my responsibility to see that my children, they get to the highest height of life. Igiehon, with your idol worship, Igiehon, you cannot stop me from doing what I feel that is right to bring my children to the height that God has destined them to. You cannot distract me, Igiehon. That is a very clear message to you, because this is also part of why you are doing all these things. So now let me go back again to my story. Immediately we started discussing, then I started to tell Eddie Murphy, I said, there might be time that Igiehon and myself, probably sometimes we do have disagreement on issues that concern traditional matter. For me also, as someone also who has lived over 26 years in Europe, I also believe that I have a different way of seeing things. And he also have a different way of seeing things. And I also believe that sometimes we talk about my religion, Christianity. Igiehon also sometimes he does not agree with me on certain issues. And sometimes also on his tradition, not mainly about the things that concerns the palace, but we talk about tradition. I say, if at this very given moment, Igiehon have a lot of hatred for me and is now coming to use this opportunity to gain power. And the reason why I feel Igiehon orchestrated all these things, because he want to humiliate me. He wants to make fool out of me. He wants to tell me that I'm a nobody. It is when this whole event started unfolding, I began to see some of his comments. I began to see some of his attributes to it. It really shows to me that Igiehon just want to, he just want to rubbish me. He just want to bring me down and say, "Who are you? You call yourself Skemiya. Everybody knows you everywhere. You are just a nobody." I believe that was the direction Igiehon was taking this matter. But Igiehon, my God is greater than you. My God is greater than your idol you worship, Igiehon. You will see if the God you call Igiehon, which is, I don't know the kind of shrine you, Igiehon, you go to. I will also use this message also to relate to Eddie Murphy. Eddie Murphy, this my video, in a way, it will also come to you. Everything I said on this platform, if I lie against Igiehon, Igiehon, if I lie against you, you are an idol worshipper. You are proving it to me and you have said it several times to me. You go to your idol that you worship, Igiehon, and you throw a stone to me. If there is any way I say a thing that you never told me, or somebody else, and everything I will say here again, I will tell you who told me, how I heard the thing, who told me. I will call names here today for you also to understand, Igiehon. I will never lie against you. Go to anywhere. My God will fight for me if I'm telling the truth today that I'm here. So why social media was, Eddie Murphy was trying to tell me that, "No, it's not Igiehon, it's not Igiehon. Who did you talk to 2 or 3 days ago? Who did you talk to?" I said, "2 or 3 days ago." 2 or 3 days ago, I remember that I was somewhere with one of my, I went to one of my friend's house and I met a guy there, Don Rolly. He came from Germany. We were just talking and the issue also of Murphy Face came out. And along the line, we were having a discussion. Even that discussion we had, we both three of us that were having the discussion, we at the end of the day, we concluded on one very, very platform. It was not an issue to insult the palace. Never. It was just a mere conversation on the issue of Murphy Face, what he's talking about, the areas where Murphy Face is really killing himself and all that. And this very man, Don Rolly Omorodion, is living in Germany, he's still alive right now. Social media was trying to tell me that that guy was the guy who recorded me. He was the guy who recorded me and took it to Odion Weyo Omada in the palace. And when they played it, that is how they called for them to add my name, that I am part of this crew. Now, this is what happened. Then I now told social media, I said, "No, social media. If this guy will record our conversation that day and the palace is now asking for me, that means if the palace has listened to that very cassette, This same Omorodion himself will also be part of the people they will call Orioba, because we all argued and at the same time we arrived at a conclusion. Every one of the three of us that were talking that day, we never insulted the palace. We never throwed mouth also to the palace. Said, no, it's not possible. This guy never recorded me, because the issue what we discussed there that day has gotten anything to do with somebody throwing mouth to the palace. I said, no, it is possible that we had a discussion, and this guy also called the Gehon and probably tell. And also, let me tell you, even before I even came to where they said I said something, Gehon had earlier called the guy, and the phone was on speaker. The other third party guy that was there with us already had confirmed that Gehon even called them and was shouting like, "Where now? Ebi where? Eskimi, wahia, iki akworu wa we bona, iri amwetini ye ni ayakon." The guy said it that there was nothing, there was nothing of such that what I said that day implicated me or whatever. But Igeon was just looking for a way to frame a story and put it on somebody's head. Then social media was telling me, "Skimmy, Skimmy, a guy ni no no ware Germany, Don Rolly, Don Rolly, wa send a picture gume." Eddie Murphy, if I'm lying against you, maybe you are there watching me. I can also not lie against you. You asked me to send you, and I never told you, Eddie Murphy, to go on social media to be calling Rolly's name or calling Igeon name. No, never. I only explained what you told me. I told you that Don Rolly will not do a thing like that. Why? Because we were having a conversation. And that conversation, you cannot record it. Because if you record it and the palace find anything wrong in that conversation, even Don Rolly himself will be also, they will also go to his house and break his door. So there was no such thing. But I told social media, I said, I believe that when Rolly spoke to Igeon, maybe they also had a discussion similar to what we talked about at my friend's place. And it is also possible that Igeon, who already had a burning hatred for me that I was not aware about, Igeon translated the matter to Omode. How they did it, I didn't know because I was not there. So, but God so kind. This is how God helped me in all this matter. Because Eddie Murphy also didn't know that Rolly was part of the whole occurrences. He didn't know that from the beginning, maybe Rolly had spoke to Igeon. The night Eddie Murphy was on the phone, the night Eddie Murphy was on the phone, on social media, Igeon told me that he was sleeping at home. Igeon, that is what you told me. You said when Eddie Murphy was announcing that event, midnight, you said you were sleeping. That's what you told me, Igeon. But Don Rolly told me that yourself and Omede was the one who called him and put him on a three-way call. And you were telling him that social media is about to go online now to start to announce the list. And that you, Igeon, you yourself was saying, "Oh, ijeme, enini ni ayari ebani ma, enini ni ewo, enini magbae, oni magbae." That was what you were saying, Igeon. That means my name was never included to any list. Which list you got or the one they gave, I don't know. But Igeon, those were your statements when you were on the three-way conference call with Omede and Don Rolly. But God so kind. There was one person God placed in this very scene to make me Skimmy know that I serve a living God. Because if this whole plan was planned by Omede and Igeon, till tomorrow, I wouldn't have even known what transpired. That is how I would have been thinking, who is this person trying to kill me? But because God placed Roland Omorodion in that very place, that is the reason why today I can stand to sing songs of praises. Igeon, maybe you think I will not sing songs of praises. Yes, I serve a living God, Igeon. I will sing songs of praises because I serve a living God. Now, at the end of the day, I dropped the phone with social media. Now, Eddie Murphy, who also knows me, who always tells me that, "Skimmy, you are an exceptional human being," knew that Eddie Murphy don't have a choice at all, because this guy also has been hooked on his leg. He also wants to take himself away from this whole issue of throwing mouth to the palace. Why? Because this same very Igeon Eddie Murphy you are fighting for today, I will get to your story between you and Igeon, what he told me. Igeon, if I lie against you, you are here watching me or later you watch this video, Eddie Murphy, I will get to your story with Igeon. Let me just first of all finish my own story. Now, Eddie Murphy went on social media and he started to say, Edon Rolly nọ rre Germany, e wan record this scheme, ona rie gari egwa, Edon Rolly, Edon Rolly. So now, Don Rolly was somewhere watching this video and he was like, hey, what is going on here? What is happening here? Don Rolly recorded Skimmy and take to the palace. Immediately, Don Rolly called me and he told me, he said, Skimmy, I'm hearing some propaganda that you told social media that I set you up and recorded you. I told Don Rolly, I said, please, let me, I'm alive now. Let me explain myself to you. Huh? If I ever have done something like that, huh? I will also tell you. So I started to explain to Don Rolly that this is how social media called me. This is also how I explained my own side of the story to him. Him going to social media and be saying what he's saying, this is just Eddie Murphy. Eddie Murphy knows that when he started with the issue of human trafficker, the only reason why I supported Eddie Murphy anytime, any day was because I personally also saw that there was slavery in something that has to do with human trafficker in the entire Europe. I never supported it one day, never. So when Eddie Murphy came out with such propaganda, I supported him. Why? Because I felt that human trafficking has been a long time destructive epidemic to our people. Bringing someone to Europe and allowing this person to come and pay 50, 60, 70,000, it was inhuman. So for me, I supported that very cause. But when Eddie Murphy started coming out and rubbishing people, this one is Chetro, this one is this. When he calls me for an advice, I always tell him, if you want to educate the public on the issues of Chetro, must you call people's name? No. Come out and also try to educate your people. That is what the social media is all for. So please, this way, if Eddie Murphy is watching me, he can testify to that. I've never told him one day, this one, and call his name. Never. I will never in my life be part of anything that will make somebody else sleep in his room and begin to feel sorrow. I will never do that because that is complete evil, like what Igiehon is doing to me. Igiehon is trying to destabilize me. I have a son by the grace of God that God is pushing very high. Igiehon knows how useful I am to my son. He knows how useful I am to my family. He wants to take that away from me. That is just his plan. And I believe he's doing all this either out of jealousy or because of what has transpired between me and him in the past before. And I will still get there also. Now, after Don Rolly started to talk to me, so Don Rolly himself started to see that they went to Skimmy's house. Now, there's a Facebook video they are showing everywhere, and they are trying to say they went to Skimmy's house, they destroyed Skimmy's house. So the guy started feeling remorse. Probably these were not the intentions of Rolly, that it has landed to that area. Maybe Don Rolly also was not part of them who brought my name also, because I wasn't there when the whole thing surfaced. But till now, if I see the part Rolly has played in this whole very issue, it shows to me that Roland does not have one single intention or one single plan to hurt me, Skimmy. Because for every joy and for every peace of mind I have today, it is because Roland had decided to say, I cannot be part of this evil networking that Roland and Omede are instigating. Omede also is a 50-50 person. Why? Because he is a direct contact to the palace. He's the one that talks to the palace. But Igiehon is the one that is feeding Omede with all these accusation of this one say, this one say, this one no say, carry this one go palace for the hatred. But Omede don't know that Igiehon hates me because of what happened between me and him in the past. As regard to the women who has given him money in his life, who has come to me, Skimmy, to complain, and the part and the role I played openly. Because Igiehon, I no go fit sit down for your back, make you tell woman wey mama born, tell am say you wan marry am, take am, take cheat am, collect money from am. When the matter come meet me, I come support you, Igiehon. Never, I will never do a thing like that. And that is where the hatred is coming from, Igiehon. I know, but make I not divert my story. Now, Don Rolly spoke to me that day and he said, Skimmy, don't worry. I'm going to call Igiehon. I'm going to call Omede. We're going to put our heads together and see how we can exonerate you out of this whole matter, because the truth of the matter is that, Skimmy, the letter that the palace sent was sent to his own organization. And the Ogioba the palace spoke about, it was addressed on that very letter. Skimmy, this matter no concern you. Na hatred. Ekio woman, woman, na ya mwebo no to gboma. Na be this whole thing. And e no go be part of her. And really, Roland called the two parties and they connected me that evening. And we spoke and we spoke. So it got a point that Omede himself now said, okay, Skimmy, anyhow it is, you are our friend, you are our person. And I've seen the way Don Rolly is also talking on your behalf. And Igiehon also was trying at that moment to talk as if I was his friend. Because later in that conversation, I now know that he was just an enemy. Then Omede came to a conclusion and he said, okay, you know what? Skimmy, there is a protest that we are trying, and that is the real message that came from the palace. The Benin should come together, form one alliance, and find a way how to silence Monkey Face in Germany, Ogionba, how to silent him on this very issue through a legal process. The palace also did not activate, they did not also aggravate for war of, they said, through legal process. And Omorodion is the president of Edo in the diaspora in Germany. Now, his table was the table that was going to be used. His office was going to be used to handle every legal matter concerning this. Even while we were on phone that night, even Omede was saying that he was moving from his house to his office. He needed to get a paper that the lawyer needs to sign on that issue. Skimmy, this is what you have to do now to also show to the palace that we're Ogionba. What you need to do, Skimmy, is to be a front runner of this whole protest. And I said, my brother, I can never support anybody who wants to war against the palace now. Because if I support that, me myself, I am supporting my own personal destruction now. I said, I am fully in support. With everything I support, I want to be part to silence all some of these social media migrants who are trying to throw their dirty mouth to the palace. I supported it. Immediately I finished talking, Igiehon just came from under. He said, Ewo, esadi nu wa mwe matari na, onu na magi woki yeye, wa ebe ne gwaya we mi ahe, omo no fiu pe die gwa, amosto ya vunkutuku, omosto nwame. Ah. So I've not said anything. Immediately, Roland just came up. Roland said, Igiehon, Kenurie na, Igiehon, no. He may support him in Omedetani. The whole issue is about how to make sure that Abogion Bana ya fefefe ni rev we bona, we put a stop to it. We put an end to it. And Skimmy is one person you also know that he has a lot of crowd in this Euro. He also can support this very movement so that at the end of the day, we will achieve the goal that the palace sent. So he support that. Then Igiehon, being a tortoise in Ohin, he started to say, okay, well, deri of no, okay, of ma, e wahala Robert, even wa wa ya mu e na, wa wa hurry e, hurry e. Then Omede now came, Omede now told Igiehon, now said Igiehon, we are not hurrying this thing. I said it already in our conversation that Erima no hua, ero wa right now, or Abuja. At least before nothing weekend, Ogari, Ogari re nye, no mede na gi ohun, nye ga find a way. Then I ya ka we a Skimmy, a mistake of identity ga no, we information na riere, even a voice tape ni ya we ame ni afoje. He said all those things, Omede. That was what he said that day. Ina de kmomo. If I know mede na iwe Skimmy, we ya nwa me, we ya ri era e, we ri me problem. A matter now or sorting e. Igiehon to boy na be ta we Skimmy. I e ba ya setting one, ya la we ba ri na ni nwa ni mo anyo ni nwo. Since Omede no be palace representative, or we do gwa we ni ana, then that means a problem ro pa ri ro na. So everybody ended that conversation. We all went to bed happily. Just for the next day for me to find out again that Igiehon has went back again to Omede to start to tie Omede again. Where ewu, ewu, because I was communicating with Don Roland, who was part of the negotiation with them on a three-way call. It got to a point where Roland got annoyed. He said, "No, Skimmy, I, Roland, will travel from here to the palace to tell them that the message that the palace have sent his organization, two chiefs have hijacked this very message, because this is not the message the palace sent. Because the direction of this message Igiehon are going to is hatred, pure hatred. And I believe that my brother Omorodion is also here watching. Honestly speaking, for those people who might be commenting and saying, "Ah, Roland a bad person, Roland a bad person." No, Roland no be bad person, because if to say God sometimes put people at a particular position to take part in certain things, because he knows that that is the same person who is going to bring you out of your mess. Roland already has said that it is a conspiracy game. If he's telling me the truth, that is between him and the God also named Mahia Fefefega. Roland told me that all these things is a conspiracy about me. And from the way Igiehon was talking, when I told Igiehon my house, they destroyed my house. Igiehon told me that, "How can you say they destroyed your house? No let palace hear say they destroy your house o. Because when I hear say you say they destroy your house, I think say caterpillar pass am round, pass am down. How can you say that as a friend? They spoil my door wey I buy over 750,000 naira, Igiehon. You say that one no be destruction of house. Igiehon, they break my wife window." Because I believe that Omonoba Atokpe, my great palace, the way I also understand a little of our Benin culture, if our strong papa on that high hill is sending a message to curse somebody that has offended the palace, the palace only advocate peace. Na only Igiehon mouth now for dey hear say palace dey advocate violence. No, palace always advocate peace. That means na only when there is no peaceful resolution in everywhere in the world, na action come dey come in. If you read the letter that the palace wrote to Edo in diaspora, it was a peaceful letter. Even Murphy Face, how he be dey try to dey fool himself for Facebook. When the palace was issuing out a letter to this organization, they addressed it in peace. In peace. Now, why would somebody who the palace sent a message will come to my house? First of all, damage the padlock on my gate. Those people also wey go my house today. Tony Kabaka, I don't have a problem with you. I don't, and I will never also have a problem with you. Why? Because I know you very well, and every time you see me, you also use me to advocate goodness. You say, "Skimmy, women in Womae, you are, in short, you are a God-sent person to your generation." That's how you are. That's how you also see me, Tony. So if you went to my house, and I believe you were monobana gi or guana gi gi when they Tony, when they right in where ayata wuyo, any way when I gi huni, you must fulfill your duty. Why? Because you are loyal to the palace, as every one of us also are also loyal to the palace. So, Tony, I will not blame you. And I'm not saying this out of fear. And I'm also not saying this out of maybe trying to please you, Tony. No. Because the day my grandmother had, the day we had my grandmother buried, I didn't invite you, Tony. If you hate me, you came to that party that day and you told me that, "Skimmy, you not invited me." But when I heard that Skimmy was having a party in town, you were even very far away from Benin, but you hurriedly came down and you attended that very party that day. You came to meet me in that party. You come join me. You come follow me, enjoy myself. That means you don't have hatred at all for me. You understand? I don't have anything against you, and because na message na you claim say you go. It's not a problem. My door was damaged. My window, they destroyed my wife window, went through there into the house. Any other damages that are there, by the special grace of God, God will first bring money to take do am. God go still help me again to fix am back. And that is also on the wayside. So now there are issues. This discussion has been going on. It has been going on. Now, they have also been telling me that they arrested my pastor and they will try and do everything to see how my pastor will be released, how they will also exonerate me. They will, even as I'm talking to you now, I am working hand by side with Edo in the diaspora in Germany. We are also trying to find every way how to fight this fight for the palace. But just for me to hear today that my pastor has been taken to Oko. Now, this is the whole truth about this whole matter. Everybody knows Igiehon. Some many years ago, there was a lady Igiehon was going out with in Belgium. This lady had a child for Igiehon, and this lady also was pregnant for his second child. This lady called me knowing that I was very close to Igiehon. She called me on the phone and she said, "Papa Laho, Holland, I want to talk about your friend with you. Something is going on." I said, "Okay, he's my friend. Come over." She came down from Belgium and we sat down. Then she started to explain to me that, yeah, Igiehon has collected some money from her, and now Igiehon is trying to push him away. So for me, I look at it as a boyfriend and girlfriend issue. When you dey give Igiehon money, my dear, I no dey there. I no know the kind love wey two of una play to that level. So if you come give your boyfriend money, una no dey, maybe the guy say he no want again. How you wan make I come take talk for inside this matter? You don born one pikin for this guy, then you go find a way wey una go take train this pikin. Now you come dey tell me say, "No, Baba." As him dey talk so, him get belle again for Igiehon. I say, "Ah, Igiehon say he no want you again. How he come still take give you belle? Una no dey again?" I say, "Yes o, we are still going out." I said, "Okay." He come say he give Igiehon money because Igiehon tell am say he wan marry am. I say, "Igiehon say he wan marry?" He say yes, because Igiehon go do introduction. Now I say, "How?" He put hand for inside bag. He bring out a tape. He brought out the tape of the introduction. He slot am in for my video. Myself, my wife, and the woman, I dey there that day. So as we come dey watch the video, I saw the date that was on it. That date, I was in Nigeria. I come dey say, "Ah ah, Igiehon, na so you be? Me and you na best of friends wey dey waka five and six. You go do introduction, you were there, your family follow you go there. This woman family, they come also. Una go meet them for their house. They do the normal customary things." This girl say before Igiehon go, I no dey lie, Igiehon, na that woman dey Belgium, and she still dey alive. If I lie, madam, come out for social media. Make you come talk say Skimmy lie against you. You told me that the first time you gave Igiehon 21,000 euro. As he come go Nigeria, go do introduction, come back, now you give am 28,000 euro. Na envelope of bank, now you put that money. So the total money in cash wey you give Igiehon was 49,000 euro. That's what he told me. I no go fit lie because Igiehon dey serve juju. When you tell me that story, when Igiehon try to tell me say na lie, tell am say, "Igiehon, you wey me know, if person lie against you, you go go Awosumba, you go go carry paper, you go come give that person. But since you no do that, na be say the woman dey talk truth." Igiehon gave me the story of say na so he follow the woman do one business, na the oyibo man, when the oyibo man come dey pay, na dem come say, "Igiehon, you dey do guy. Igiehon, you no dey do guy. So please, make you no go use your mouth go dey talk wetin you yourself know say no be true." And that day I called Igiehon after the woman left. I called him as a friend. I say, "Igiehon, please, woman wey you go do introduction." He first try to deny o when I ask am. But when I come tell am say the woman bring the video, I watch am. Na there he come dey try to say, "Oh, say no, Egwi, Egwi." I say, "Because you go still invite me. If you no want make people know about this thing, you go still tell me say, my friend, this thing na coded o. I no want make any. I will keep am for you now. Why, if na wetin you want? But you come go behind my back." So we come settle the matter as a friend. I come dey tell am say, the woman say she get belle. Igiehon, how you wan do am? He say, "No, no be pikin." I say, "I wan ask you, you do for inside?" Because na first pikin dem dey deny Igiehon, dem no dey deny second pikin. Woman born first pikin for you. That same woman come say you get the second one. How you wan take deny am? You come go the woman house, play with this one. The other one wey the woman say na you get am, you come dey say no. Na say, "Igiehon, this one na wetin you go do?" You do inside? He say he do one time. Na so he go club or go party, he drink. Na so he come there, he come do one time. Only that one time when he do, na so na say, "Igiehon, if na that one time you do, you no believe say na you get the pikin. If the woman born the pikin, go do DNA." Na only that one, na be the thing wey I go talk. I come advise am as a friend. I say, "Igiehon, what's your problem? Woman give you 49,000 euro cash. No be the small, small ones o. 21 and 28." Now say even me, wey Suriname woman born three children for, she no give me money. But sometimes in life as a man, when you get yourself into some certain relationship, you get a point where you yourself go still play smart, still handle your things so that everybody go dey at peace. Now I advise am say, "Igiehon, leave that woman for Belgium. This one wey you dey with for house for here, stay with this one. Make you make your peace so that you no go get issue." As a friend, na the kind advice wey I fit give am be that. That matter come go out. Now, Igiehon come dey feel like say maybe me, I dey, maybe o, maybe na some of the hatred wey e get. And at the end of the day, this matter came out on air because that woman, she also dey talk to people now. No be only me one she come talk to. So when the matter escalate, Maybe Guillaume go dey feel now say because he do party with the woman, the woman carry some part of the money. I come dey tell am say you no go feel say because this woman carry money, the pikin wey this woman born for you go reject say e no go be papa. Because this same woman na him dey train this pikin. So if you carry money wey dem spray for party, why this woman, if this woman carry this money, leave am for am. Because na your pikin, you wan still take am take train. He go dey tell me, I say, Guillaume, you no fit talk say no be you get pikin wey you don already first accept. Me and him also, we dey get, maybe he get all this hatred. Now, leaving from this very woman wey dey Belgium, the other woman again wey dey build club for am, wey build club, wey Guillaume come take dey show up and down, wey Guillaume come dey fly aeroplane a year, five, six, seven, eight times in a year, wey come dey rub shoulder. Guillaume, the whole problem today wey dey social media, na you, Guillaume, na you cause am. How you take cause am, Guillaume? Because the first person when he start to dey do video, dey insult people for social media, na Eddie Murphy. Na you create the machine of Eddie Murphy. Because Eddie Murphy came out to say it where Guillaume, what create a machine now. Because we ri bere we Eddie Murphy na am in mind, no ya mwenye e baba Bobby Zwala dia. We ri bere we on in mind ni. Imada ke Nigeria re. Because a destiny kama we we nu we irata we chief kin. Ona ti e kengwa e phone na are speaker. We na are da destiny na ne kengwa we. Ege on ta be mana wo ba mu ege ni e. E kengwa na we egwa ni e ye na ma mu ege ni ge hon. All those are part of the also enmity you also have for Ikengwa also when Igihon. You Igihon. Make Nigeria re. Ivan Uyasu, any destiny or the first name Nuri. Social media president is still alive. And he had made a video concerning you regarding the, you created that machine where people now do have the boldness to talk to people on social media. Talk to people on social media. You created it. You created this awareness on social media. You my a meeting in my yard will to take canopy or Don Richie or Ira. When the message came where Don Richie or Ira you were or my team bo one again you were there. I called Don Richie after Mate Mata ni never. Don Richie is still alive. In that where Don Richie. It will be very bad when we in a go say, "Ahun we ra igwe ana bury eh." Because that is the kind of person I am. I will definitely ask. I no go feel if I hear something about my friend, I have to call that my friend and I don't know whether na rumor or they want to damage him name. Now Don Richie tell me say, "Baba Skimmy, Godfather." Era me mo wa. Oto na ya mwera me yini, there is some issues concerning that land with one of our person. Aya mwera me yotoni just to secure the quarrel that was on ground. Ina ubege mi na gbota. You were the one, Igihon, who carried that matter to social media. Igihon, social media said all these things. Emperor Charlie Brown was also chasing that same girl that I'm going to enter his issue now. No big club, he go here, no munu Igihon, even we bofi me ba me atamu when I mean, no see eh. No na hate him to this level, Igihon. I don't have a problem with you, Igihon, as a friend. But you now have shown to the world that you hate me. That every time ni me ya si we si ke gbe o se ya reject we. I was the only one who always live this I don't care life. God is always my protector. I flow the way I want to flow with people. I no dey look back because I serve a living God. Igihon, when Eddie Murphy come dey insult you for Facebook, this thing when I want talk now, listen carefully, Igihon. Osama Erediawa for party when he do, wey Kapwepwe for beat you, Igihon. You, I meet you there, I come dey tell you say social media president don come out tell the whole world say na you bring these names come for am. And the reason why I believe social media president na because of one woman name wey social media president announce, J Boss. That lady, e dey Oyibo house, na you, Igihon, first dey go out with that lady. That lady na person wey nobody know. When social media dey do video of people wey dey Oyibo house, wey dey get relationship. And in the beginning, you tell me say your wife dey talk to Eddie Murphy wife, you dey talk to Eddie Murphy. So immediately I hear that J Boss, I come say, "Igihon get hand for this thing," because this woman, nobody know this woman for Holland. How this guy come take know say this woman dey Oyibo house, e dey get that? Now say na your wife. Now I just give this information to social media president wife for where una take go call that woman name. Maybe out of jealousy of woman. Na wetin I take believe say everything wey social media president dey talk that time na real truth, Igiehon. I come tell you say, Igiehon, the way me take know you, if na lie social media president dey lie, you for don come out for social media, go Ayelala shrine because you believe in those things. You go collect letter there to take talk say, I don invite this guy, oh, he no come. Wetin you do, Igiehon? You open your video, your camera for phone, you show me shrine where you dey, where you dey perform some rituals with living animals. Igiehon, you tell me say that one social media. We are living on de kun eban. You dey show me say, where when I mama video to tell me where when I nya. Igiehon, if I lie against you, eh, go to anywhere, oh. Make you go. You know say me, you no fit invite me for any shrine. You know say I no go. But if I lie against you, you get the right to take go shrine, go swear. If I lie against you, the God wey me dey serve, the stone wey you throw, if e dey come, my God go close eye, e go touch me. But if I no lie against you, Igiehon, the God wey I dey serve, e go open eye, e go divide that stone, take am back to you. E no go take am to your children, no, because your children no know anything. E no go take am to your wife because your wife no know anything. But e go take am to you, Igiehon. You know why? Because you be enemy of palace. You be enemy of the land and you be enemy of the people. Igiehon, when Eddie Murphy go drink water for palace, I called you as a friend because I suspected you already that your hand dey. First day I throw am food for your mouth, you hold on, you no talk. Second day I throw am, you no talk. I believe it was on the third or second occasion, you yourself, Igiehon, told me that when Eddie Murphy went to the palace, he was taking pictures with Omoada, taking pictures with some chief, and he went to post it on Facebook. You can't call, you and Okoro, na I run the network, oh, na I still make wetin dey happen to Okoro, so e no still pay me. Why? Because na two of una na I run the network. That one, you no tell me that I never know Omede, whether he join or not, I don't know. You told me that immediately. Now you say, ah, Warren networking, una where Eddie Murphy, owa ye guaya mune picture la di oga delegbe la webo. That means oku ohiano. Owi yen ati ohin oba yen ma je guare ne. Ege ege. Eri wu ya gbale munani. If I lie against you, Igiehon, I dey repeat am. Go to a place where you know say you dey go. Igiehon, go there and do anything wey you wan do. You know say I no lie. Na wetin you tell me now, I dey tell you so. And everything wey you tell me, Igiehon, I go talk am so that you go know yourself say me and you na friends. That means me and you, when you show me the picture of sacrifice wey you go make because of Eddie Murphy, me and Eddie Murphy dey talk now. I should have also pick up my phone to call Eddie Murphy. Say, Eddie Murphy, Igiehon, or we are. No, come on, man. Igiehon, maybe you don't understand what is called friendship. Maybe you don't know that one. Igiehon, at the end of the day, you tell me say na una run the network wey dey take call Tony Kabaka. Na wetin you tell me? Dem tell Tony say, Tony, we mana mwe Eddie Murphy adie guare na we tobu we have problem with the palace. Who were running network in Ibu Wegwe? I don't know how you do it, oh. That is what you told me, because I cannot lie against you, Igiehon. Igiehon, meneski mi the Murphy face that soon. I will me no. I called you on one occasion. Ina hama na we Igiehon. E mate Murphy face in we have to tackle it. Ina we because oga do gbera ve ni ana. This guy, you know, when revolution and sun kere kere no Igiehon. When it's one person also revolution, oga sun. E might to swear a key into what he's saying. Before you know it, this whole thing now, it will escalate. You know, we give on. You are a chief. You told me we chief you were. And you also have other chiefs. You know, one must thing come together. You know, because me, data mwe gi any me. I told you, you know, we met to be me, me a kun Murphy face la hane. You know, we be me, you know that me set him with chief. Because at the near you were the only can you were, you invited me. Me ma we ya ya we me o wa ya mwe gi no ma. A wa mu vie la woru. Ave ni nwa ya wa neru you we omo no ba ya we we. Me na o we ri oya sunu be me gi save me gi bere the process in we go through. Ederi oni me keta we me mwe chief because the process a religion he me ya set permit me ni me le process ini. I advised you now we give on. Let us do this. Ina we suggest him yes or no again when we can because of security purpose you can't tell any. Una do understand. I suggested something. We said to bu where you know where you are the platform you were. I suggested something to you, Gihon. You know, we let us go about it this way. You know, because that time Murphy Face just started. You know, because a guy and I cannot hear. It will go far because when he started, he was having 30 people. Today, now Gihon is having 100 and something people. Now, something needs to be done. You know, one other chief, if you need to do something. At the end of the day, Gihon, a conclusion wey matter ni what you told me. You can attack the social media now. If I lie against you, Gihon, you go to your shrine. Nu where ya tear ball, dem in atane muore bawe. What was your response, Gihon? Uwe emi ro para sunu da we be Germany. Do wa no huaga do gba orivi we. That's what you told me, Gihon. Eva me na itam we we Gihon. We na mwe gie na se ti te gbe me be ni ana. That means where yi mana ya ha mana. Who are we? We are just a nobody compared to you. Igeon, there are so many, many other things. Nu we be tobu we because I believe you women we tabe dere oni. It was your opinion. Opinion we ra ni ki Igeon because let's say mi gele sunu da we be Germany ba u like ha u gbo ma wa. Emi na do sunu. Am we ye ha maybe to you you believe that nobody no hia do gba ori we. Maybe that was from your own point of view. Ime hia do ta we fi pe gwa ya Igeon. No, it was and this thing I said Igeon, I keep saying it where if I lie against you, I will never lie against you. When then me we ka ke be don roll ira re la mara gwan ina de gbe no water na we Igeon. Didn't I suggest something like that to you? Ina we Igeon. Gave me suggest who can get tamane Roland is still alive. Is a living witness. Uwe emeni ni mega atamu we ni we think wetin mega ara joke. Ima serious. Iga ya agboden. That's what you said. Even we tami meni kin Gihon. E Roland Ihon. That means me na mwe suggestion na ya gbo Gihon ba. Na ya silent Gihon ba Gihon. Me na mwe gi we no ha mo ba we clean. It was your duty in where you well lele. We ga gidi well lele bona do se kokpa me do come we we yi. Emi ni be jori ya we ga lele we joke ma serious. Did you do that? We no we gbina ne gwa Gihon. You are an enemy to the palace, Igehon. Igehon. I never wanted to make this video when we not see it because I am a man who advocate for peace. I don't like war. And I also believe it where Rima talk by Omonoba. Omonoba, Oma be like evoni, eve govern ni, evoni, eve sukia, a war to Areboni. No, you saw what Omonoba did some few days ago. He went to Abuja because of the problem and the war that is happening now in Edo between Oshomole and Obaseki. He went, because our father, he went to intervene, to use also the power of the president of Nigeria to find settlement between these two persons, because he's a king that advocates for peace. Igehon, what you are doing now, you and Omede, trying to bring war to people, to push people to the war. Ni amieke na ya agua, maybe am I do aware, iya ya te no. Igehon, there's no way you can push me to the war. Omonoba Atokbe, he say, you can never push me to the war to disrespect the royal kingdom of Benin. Wetin where when we not see a money may be here, they are European citizens, but it does not matter where one day they will want to go back again to their father's history, which I also believe in, where every child is entitled to that. But you just want to create and cook up a story that you want to use it to tell where eskimi o wa no bother do igi on we do we na need o we me we na kan me me imunu we na ima do need e since we ma be setting bo be ni ko mu igo nu ese gi hon we ma setting bo wa. Now your enviness is about emani bo uonu to oge ni aya banish ya we do ni aya yi la do do enjoy we ya igi hon. At the end of the day, igi hon, okwo no mu igho nue no respect. Yon tie me, iro wa me, a tie me because I am where I am a true friend to you. I am a friend who always want the best for you. We get any river mweme were. Igi hon, I am the one who silented that matter. Ina tie we be phone igi when I were a girl now. Don't complain, man. Me mind we be girl now wa ye ro, but a girl now ha mame we when we block our see where you have a Facebook me block him ma. Ni maro pare ga ma sex to yen. But oni na gita na ge hon. The way forward, again, na who dey ring or who dey emi na ya marry. Ina we ge hon. Why can't you marry this girl? See how you Spain. Or we ya se gbo kan when we ye yo wa ge hon. Or wetin ye send the go through of okun were. So wa wo okun we ogba fi yen go ge hon. That is what she told me. This girl, she's still alive. On my woo. And maybe on the other video now, she also know that I'm not lying against her. That's what she told me. She sent money through your wife's name in Holland. The party, the last party you did in Holland, she gave you 14,500 euros. That's what she told me. I don't know if it's true, but it's what she told me. The clothes your children wore, she told me that it was her money. The cake your child cut, she told me it was her who brought somebody from Spain. That one I don first hear am before. Now you can't do your cake for that place. So e ge hon. When the girl come complain to me, I called you as a friend. I gave you an advice. Say, ge hon, marry this girl. Since you don already involve yourself, somebody say he don spend over 30 something million for club business. He say he invest am because you na your husband. Two of una go reap together. Na make him invest that money. But at the end of the day, you come dey na talk now say because social media dey announce you, you know you wan make e first wait first, make e first wait first. Those were your words to her. Na wetin she tell me be that. E ge hon, I no announce you. As I hear that matter, after I hear that matter again, it took me like 2 weeks and 2 or 3 days before I enter Nigeria for that year, December 2000, I think it was 2017. Destiny Ebagua is very close to me. Almost like every day now we take dey talk. As me and Destiny close reach, I no tell her that matter. I never, because I know say you and Destiny una be cat and rat. If Destiny know that matter, e go come out. But me want make that matter settle quietly, ge hon, make nobody know. No, the only person wey know that matter na be Toronto Baba, because the day when the girl dey call me, Toronto was there with me. That's the only way. No other person know about this thing until I reach Nigeria. The girl told me she was going to Nigeria on the 26th. When that girl enter Nigeria, I no even hear again from her until the day wey Esther Edokpayi do party, 2nd of January 2018. Na me and you dey there. When the girl call me for phone, now I tell her say make e come because you dey there. I bin wan use that opportunity just to carry two of una go my house, go settle the matter. Now I tell the girl say make e come that party, say I dey that place. But unfortunately, before the girl came, you left already. Na when we come reach my house with that girl, na that girl come start to dey talk. E ge hon, that girl dey alive now o. Na the girl come dey talk for my compound, come dey say ge hon with one other lady. Na the girl go report to Matilda Ekene how you take plan money, ge hon. The Jeep, Range Rover Sport wey you, e ge hon, me buy 4MATIC Jeep, I dey drive with my own money. Na Destiny na send money go give for America, wey buy the Jeep come for me. When me and you dey go party where I invite you, I enter your Jeep. Wey e get yaka mi mo wey Range Rover Sport arifi na arifi ene na Range Rover Sport. When I try and were ye using direct ya ngama me we egwe merikin. That girl told me she gave you 16,000, if I still remember, around that figure. Na him give you where you take buy that very Jeep, where you come dey hold the where you wey be Centro, now they go give chief to Ige hon. Ige hon, you ever don use your money buy business class for your life? You Ige hon, you don try am? Since when that girl now, because Oba Atokpe, he say, you go call, tell that girl, that girl say, na wetin she tell me o. He say he spent close to 3 million when you first take chop the first chief. When our Omonoba Nedoku Akpolokpolo, when they dey do a coronation, Ige hon, you still tell the girl say you wan gain grounds for palace. The girl told me she spent close to 4 million for that process of palace party. Ige hon, the girl dey alive. Na wetin she tell me, if the girl feel say I lie against her, make you and the girl, make una go juju shrine, make una go swear. Because una know say me no dey go shrine. But if I lie against una, my God, na him go take me. He go let una juju reach my body. But if I no lie against una, the truth of the matter be say, God, he go stand for me. Ige hon, I no go come social media, come dey talk all this thing when I come dey talk. You know the reason why? Because Don Rolly don make me understand say you have a personal interest to make me go palace. And the reason why you wan make I go palace na be this. I strongly believe that if my friend go fit gang up like this, come carry me go palace, that means it is possible say you for don try some spiritual means but e no work. Maybe you don try, but e no work. Maybe o, I no know, I no dey there, I'm not accusing you. Maybe you come see am say, wetin be the God wey this king dey serve? Because most times when me and you dey get conversation, I dey always dey tell you say, nothing for this my life wey go fit carry me again go shrine, go do anything. Why? Because that is my covenant with my God. So you want to break my covenant with my God. You know that the only way you can succeed, Igiehon, is to bring me to the greatest and the highest power in Nigeria, which is Omonoba Nedoku Akpolokpolo. You know that. That because you know say you don try everywhere, I believe, but that is your only way to believe say if Skimmy come go palace, come go take oath, come go drink water, that means he has disconnected himself from the covenant he has with his God. Igiehon, I don ever tell you one day, when you dey tell me say you dey go church, you dey sit down for front, me don ever tell you one day say, Igiehon, leave that juju wey you dey serve? No, I never tell you, because it's your belief, it's your faith, and I no go ever do anything to take you away from that belief now. My own Igiehon, why you wan take me away from my faith? Why you wan take me away from the belief, Igiehon, wey me I get for my own God wey I dey serve? Igiehon, I go like make I call Roland, but I no know whether he go dey line, so that Roland also, he go still tell us how he still know reach for this whole matter. You understand? I go call Roland. Why? Because Roland na be God sent to me now to take fit get some little bit of evidence to show say Igiehon or plan me na hiate ya siogiame bolua. I would have not done this video today till now as we dey talk. So Igiehon, if I want to say this again for everybody to understand wetin Igiehon dey drive at, the only thing Igiehon dey drive at this whole thing is just about rubbishing me and the God wey I dey serve. Because if me Skimmy do something wrong, maybe I insulted the palace. That means I know that the palace is a peaceful home. They will send a letter. I get papa there now. They go send letter, go give am, say, hey, oh Bob, your pikin, see where they go. They will invite my father also to the palace. My father now go come call me, come say, my son, see wetin dey happen o. May you come house, may you come defend yourself. But Igiehon also, when they come my house, they carry my pastor. Because it's still the same thing for Igiehon to prove say that God wey you dey talk, pastor wey you say you put for house, wey dey pray for you, you go know say that pastor na lesser God e dey serve. That is what you are trying to prove, Igiehon. But Igiehon, person wey get this life, e no fit get another one. Na if dem dey come again na. You know wetin be the meaning of that parable? Igiehon, you fit get power now. You fit get power now. Maybe tomorrow, this same power wey you get, e no go dey there again o. Maybe the power will come still transfer to me. Because when I tell you, Igiehon, say, Igiehon, I dey advocate for you now, say, etineguamunu we na ne morokpaga try we. Omorokpaga try we Igiehon, hia crush ya. We gi hia gi hami me Igiehon. Uwe ka pay me. Etina, join the movie train. That's what you told me. You can see that you are power drunk. This was just something you said about a few days ago, Igiehon. You were showing that you are power. I don't know the kind of power they have given to you, but you are so power drunk, trying to drag your people down, Igiehon. Igiehon, why? I urge you, Igiehon, to please deviate away from this direction, Uriena. You are not helping the palace. You are not helping the palace. You know, I made a statement where a networking were run again also to implicate Monica. But I suspend that issue for now, Igiehon. I'm going to suspend it. And I have a reason to suspend it, Igiehon. Igiehon, you know, let me first off, I want to call Roland first if he's going to pick up the phone. May I first call Roland? Whether Roland go pick my call before I go continue with you, Igiehon. You know, I see how they talk since I don't get problem with social media president. The why? Because you also don tell social media president say na you be the only person wey go fit save am for palace. You and Omede. Na wetin una take tie am down, na be that. Because una, Igiehon, na you even call that, na you go call that video, na go palace na. Wetin social media president talk that time. So now una dey try to tell social media president say na una go fit remove am comot from this whole thing. The guy don't have a choice. Nobody wants to deal with the palace. So everybody wan try to remove him hair. So na wetin social media president dey do, I believe say na him be that one. Him dey wan try to remove himself. Maybe the guy doesn't know that trying to remove himself is also trying also to harm me. You understand? Social media president, he call me for that morning say, "Ye mate o ni ye we mi nana. A fox ye." Ma understand, a fox ye we mi nana ni ye o. Don Rolly, he dey for line now. I don't know. It's also possible say he dey the same conference call with them Igihona, because they dey call am 24/7. RTA 24/7. Our RTA. Ya try ni agbalu viere ba gbe, ya try ni ari viere ba mi no ma o ni e dey ba ya o. They are trying as much as possible. Let me see if Roland not pick the phone, then I will continue with my video. For some of una wey dey here, when you dey try to talk, say I dey talk like woman. The only first time I don ever come out for social media talk, na be the issue when e happen to God Sent Family CEO. I only come out that time because I spoke with him, and when I spoke with him, he also told me, gave me the permission to say I should go on air, and I also went on air just to say how I also know reach for the matter. You understand? Me, Skimmy, I no go ever come out on social media. This whole matter don happen since. A lot of people dey call me say, "Come online, come online." I just decided not to do that. You understand? I decided say make I not do am. But at the end of the day now, I don't think I have a choice rather than to explain. If Igiehon say he get cassette, when me Skimmy take insult the palace, let Igiehon bring it out. If he bring am come out, me Skimmy, if I see the cassette wey they say I take talk to the palace, wey I not suppose, the way wey I take talk, I not supposed to talk. I go also explain myself. If they, maybe I don't know whether they go transform my word or whether they go try to repair my word, or I don't know whether they try to bend am o. But if there is such audio, let them bring it out now. No be audio wey somebody dey tell them say, "See wetin I talk o." Audio wey me by myself talk put. Then I will defend myself also now. Because vagbona na jena. Wa be tema tabe nuwe hensebo. I also believe he where every man ore wa no kwa. He will also, omo no ba ne do kwa kpolokpolo. He's a man that advocate peace now. I don't know why Igiehon and Omede. Because the reason why I no dey too dey mention Omede name na because Omede na one person wey I know say na Igiehon dey use am. How he take run Okoro network? Igiehon told me now say na he still run am. But that Okoro own, that one na he know wetin concern am. How he take go dey call that idiot Murphy face for that place. That one na he know. That one no concern me. Igiehon, how you even take try to implicate Monica? How you take try to implicate am, even when the palace refuse that implication wey you wan try to do? How you even advocate for it, Igiehon? Igiehon, you be enemy of every human being wey dey live for this world. Omo no ba talk pe. I'm using this video also to also send a message to my great kingdom. That me, Neskimi, I have never one day supported Monkey Face. I have never supported him financially, either by call, either Monkey Face himself probably is looking at me now. When he sent a friend request to me after he insulted, Igiehon, Monkey Face, he might insult were there, or my insult Okoro there, or my insult Omede, Omede there. But mena, a Monkey Face, I have evidence of pictures and video he did to insult me. Mere Royal Army, one of you no re Royal Army, at your own dona, at your own banner. Igiehon, you are part of, you were the co-founder of Royal Army. But now you are trying to take yourself out of Royal Army. And this Royal Army of 18, this Royal Army of 18 is part of the whole news as a no sunu be Facebook now. It's part of it. It's part of it. You understand, Igiehon? So, Why are you trying to exalt yourself? Why are you trying to exonerate yourself? You and Omede. Because una feel say when una dey do this one, palace go come say una dey fight for palace. First of all, Igiehon, Omede talk am say you Igiehon, you no be chief. He say, but you dey parade yourself behind the closed door, say you be chief. That is impersonation. It's still the same thing they accuse Okoro of now. It's impersonation, Igiehon, because everywhere you say you be chief, Oba Mwegi anywhere, Igiehon. Is that is impersonation also to the palace now, Igiehon? Because Omede said it, Owewe chief, Owe Igiehon chief, Owe ha get time that way. Those were Omede words. Owe Igiehon we chief, Owe Owe get time that way, go away bet ye konata. So automatically, Igiehon, even weta yekeni is very, very incriminating. Eh? So Igiehon, I'm passing a very straight warning to you. Just like I said, Omonoba Nedoko Akpolokpolo, Omonoba Atokpe Ise, I will never be part of anybody no can bring down the palace. And I will be part of any organization, anybody who legally will stand to say where enough is enough for all these social media personnel who are trying to bring down the palace. I will support by every means. I'm not supporting because of where if you beg your ina oni oni ya med. No. I am only saying it because it is my sole responsibility to join every person in Okedore to fight the war against, legal fight against these individuals who are trying to bring down our palace. Igiehon, I have told the world now my own side of the story. If there's anything in Metave man, I normal correspond with Eminu Wetinki Wosunu. You have your own platform. You can also use your platform, Igiehon. Nuwe ya talk where. Nuwe ya explain or where. Eme shentro nugbe because ije party social media obe mu owu me o. Ube amu owu mo we je party social media but ruda we. Or see any na je social any na je party ni na. Because the social media tie me bi ke Johnny Okpa dey bo bi me ya gbe boy Igiehon. Or tie me mi ruwe flight. Ma bo igi gun we that amwe me we gi na we laho. You can't do this. Eko we na mu Igiehon gbo te wa we na ina we even the girl in question we tana. Obe tie mo we ni mi awe. The girl we promise me we an leli me rie party we. E social media na ikami me we a. Skimmy we ga wa rie party me. Oni e mati Igiehon na phone e. Ona we Skimmy ruda we na ge e. That was what I said. Social media or have a video nana wo ta. Let him come out and also defend it. And the social media we no we support Igiehon na. Igiehon is the reason we na wan me because then we je gwa. Abe kame ya mi we bu we gwa na. Nobody even notice you. Igiehon was the one who prompted. He told me. Oh no, na wetin humble. He was the one who told me himself. He told me now. Oga deny. Your time ame we your run eh. Yebe ni ya because you na ya mu ne picture. Oga say we anu we gbe ati ebu ibo. Ni we kan do do with social media. Okin agi say. So the truth of the matter na him. Omo no ba talk be. Please, Benin people, Edo people, wherever you are, I am also using this my video to appeal to everybody. The plans of Igiehon concerning my life and my family, please stand behind me. Don't allow the evil intention and the evil act of Igiehon come to reality. That is my prayer. That is my prayer, and that is also my request from all the Benin people. Omo no ba talk be. I will end this my video here. God bless every one of you in Jesus' name.